الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. شاه مجانا rahari janji uharmwe aya rasome waiwabaha ino narambembaro ngori tendezi ukaya enisa wanruwa nzo waje walendro ndukwa hafiliha ehandani ngabo mndu mwenza hikma wanaama walona akili waloban ngwajua hikma ishwenri hura hana akili
na mndu mwenza akili etitoka na hikma ho kazi akilizo zinji ngabombi ngabo njema yemlevila takile shadembi mtsorenge mapesa yahe ende ulevi hata umwisho do rongoza mangoni huo la hawla wala quwwata illa billah ila akili shadembi mashallah hurtijore majitu shaboka bana hikma mbi ngono hata Mwenyezi Mungu akauvumbua sayyidina Luqman hamba wa ataina Luqman alhikmata hajaka usifu hikma hiyo hambokaya wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathiran namru yani kiwa hikma yona ilambe sehemu ambao savoir vero siji de halio nabilie sidena mru yetoka na hikma shaboka bana utina akili ya kilimbi njema ngejo mfai au kena mfai shay hikma hiyo njema bahinga bomru mwanza hikma yakahamba ukaya akhfa Allahu alqabul Mwenyezi Mungu habwandaza umkubali wa wahahubu mwanadamu haukubali au kaja ukubali zofanyao haubwandaziza kaja honesa alama ukaya ngeradhi nawe zabarindri ni aribwandaziza yatori honesa alama ukaya izorifanyao ngujibwanisi litabqa alqulubu ala wajal ilemiyo yaho wanadamu ikemihara hosoni mwa Mwenyezi Mungu rike wahara ukenge harijua ukaizorifanyao zitosha kadadopulilia rijota inkasi hongalawani labda ngaba mndu jono zisezo zijulanda ukenkase usiswa ungalawani wa abqa baba taubati maftuhan Mwenyezi Mungu harirantiza wa mwango wa utubi ya uhahe hauranti ubulu akaja ubaya heni sarijo kahanzar tubiyo ha Mwenyezi Mungu gasina nafasi haribuli ya mwango zabari liyabqa al-insanu ala amal ili mwanadamu yake na tamaa ya hosoni mwa Mwenyezi Mungu kenisa yajuta samaha Mwenyezi Mungu ngujumsame waja'ala al-ibrata bil khawatim Mwenyezi Mungu hantuka ya umuhimu domu iso umuhimu wa mwanadamu deheli ya johuisa shati do mwando li alla yaghtarra ahadun bil amal Mwenyezi Mungu akafanya umuhimu domu iso ilizo sisi rifanya wa bahari tijo hadali hukaba nuri waswili bakartujo angarjo kafisaje لو كان الشكل والجسم أهم من الروح enge kupu ya mwanadamu wamjiso no pangishi honro neziungo za mwanadamu ngezo muhimu raha ne roho ya he mwanadamu waye makanati ruhu tas'adu lis-sama irohoti de yajoha ubinguni nge roho yoti de nyitukufu raha neziungo erohoti de yajohe yozi hombingune kaitolozi ungoni he mwanadamu woi wal jismu yudfanu tahta turab nezi ungo wizonga zihwao nchini mwele kafu abange yawe roho yonku yo muhimu hosoni mwa Mwenyezi Mungu rahana ezi ungo kam min mashhurin fil ardi majhulin fis samaa wangabi wajulwao harumashe bande shansi shaka bati umjuo binguni katujula ho binguni shahar moy ardu henne babano ajo henda gujulwa wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fis samaa wangabi watujulwa bo bande juma anti shangwa julwao ne malaika ya lo binguni fal mi'yaru 'inda Allahi at-taqwa abonge yabo umuhimu wa heshebi miyoshema hosoni mwa Mwenyezi Mungu demruro Mwenyezi Mungu walaysa al-aqwa shati deulona mvu deuro Mungu wode wanziwani Mwenyezi Mungu shati de bwenza mvu
Mwenyezi Mungu aronesa kwa kweli, inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wahanyu bo wanadamu hosoni mwa Mwenyezi Mungu deuro Mwenyezi Mungu ziyada raha no wasaya ode mtukufu na risane rire Mwenyezi Mungu bara hale jwa kalijatu na rimre Mwenyezi Mungu kwezi Mwenyezi Mungu ngurambiyo aba haukaya wa huwa alladhi maraja albahraini, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu he kudra ya hahe ede yave haze baharizo mbili, eze baharizo mbili, ze baharizo timbili zo zinji ngabo Ocean Indien, ngabo Ocean Pacific, ngabo Ocean Atlantic, ngabo zindwaji, ngabo la Mer Rouge, ngabo jaune, ngabo izo zinji ngeze bahari mbili Mwenyezi Mungu akaurone sazo banu nabweka hamba zombili zo deze kweli hokaede yazifanya ngutide ombaze bahari dae eze bahari mbili yarone sazo banu izo ndazi ngujuwae wae ya rabi yezo marajal bahraini, Mwenyezi Mungu ede yabe haze baharizo mbili zende zarende hemutajawiraini zake karibu na karibu, ye bahari inu ike karibu ne bahari ya saya, liyatafakkaru wa yatadabbaru, zabarinde ni Mwenyezi Mungu akaufanya heli hiyo ilirire macho rione izo Mwenyezi Mungu yafanya rizidi humra Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamba maraj ikamaraj abo hazitanganya nikatsanganyiha yabo bahari yinu ikoleana ne asaya yodheli rijohele waranzi hamba maraja shatsi kahanza mkeradhi ridungane haruma tafsiri ya fasiriwa ni mruikao ngeri saidi yao relewe ukahena mru ya fasiri si lazima rtuelewa shangabo ya fasirika ongiyo karibuneza akiliza hatu raha na fasiri nyindo jine ewa ihambaje huwa alladhi maraja albahraini, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ede yafanya bahari mbili, bahari ya maji ya jivao riojwariane yawe handaho yode miro ya maji yode mazito ya maji ndiyo ikahwende ivembeni au maweni samahani maweni yambude gojo ya hunde maji yao mbabanu bambawonda bobonde hata mpaka leo ngawe yabo ngabo basaba mbawonda bosu sheka hende vuvuni ya bambao tena kuna hunda mahala hwatimbo maji yahe ya wabonda bwandu werenga ikahende shamle tena ngojo ya hunda izo de kina ze bahari shabo ngabo mro wa maji ngabo emiro ilo mwali ngabo emiro ilo nzuwani mana hono wotso si hashade kemvangio inji mtsuje honju wao kaosi ha ewa nyumaza hata kweli uneshelezisa iyo ya kweli sheyo mpake mvua ngenyawo inji halafu Mwenyezi Mungu haumbu ya bahari hiyo yode bahari ya handani de maji ya tamu haja haumbu tena ya maji ya he bahari ya vili na de maji ya lo harumaze oceane ze bahari zindwaji za shingo zombili nga sina faidari zihundrao harumaze bahari hizo zombili okay bahari ya he maji ya tamu de itongezao resh batina maji kadajo eshi hamade heli Mwenyezi Mungu jalla jalalo ya hamba uharumwe Qur'an ukaya waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy rehansi ukaya
apartiri ya maji hena indrushonsi ngashijohu ya eshi shikenamo yawe kama jikati kabatsi shijokanamo bese ekemvwa hiji si uone alama kweli uhaka haba hutsangaya hata batu sisi si ubuha habaraunda maji ya hunwa na ya unosezi nyama za hatu idhane bahareya handani yonda inu yambao adhbun furat de maji ya jibawar joju wariyanwe yode heli yemnashioni wa ya ifasiri Ibn Juraij itsungulo ifasiri hiyo ni mnashioni uparwa Ibn Jarir halafu tena warudi wamba ukawa hadha almaana la shakka fi maana ukaya baharenzi manda hiyo na demiro ne mato ya maji no hatimbwa zisima baharenzi manda hiyo ketina shakka baada yabo ngujo arambi yokaya ngabo milhun ujaj ngabo bahari ya maji ya shingo hamba ya Tanganyiha ashabo yamba ya Tanganyiha ardia jambo kawa bainahuma barzakhun la yabghiyan baina heze bahari hizo zombili ngabo indrikao shija shizia katsu honrana ya la majio maili katsu honrana wendo angalia miro ya maji nekede Nili nekede Furati nekede miro mihuya he dunia ikarendo angalia heli iliyo juma shevande shanti neze bahari ilo haju na ilo hambwani ndazi zibahari zo ukahambwani zibahari zo ukahambwani shemiro yojushilia yokahaju Mwenyezi Mungu baada hapo tena haja hatia ntahankavu au hatia ibande shanti shitona bahari shitona mrobo hari shizia wo mro wojwa usau baharini shay bahari yokehe ya uharuma wo mro ikangwa nzo zikonfirme ukawa mro usau baharini endapo kalawen moroni uone kemvwange nyawe maji usau baharini au yokasi ele fumbuli bunguza lokalibunguza idhan bainahuma barzakhun la yabghiyan baina hemaji ya jibao ne maji ya shingo ngabo hindushi separeo wa utamu wa hemaji ya boju ne shingo sha hemaji yo barini katsuju za Tanganyiha subhanallah idha Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu haramiye helinu ikarendo angalia garjo hunda ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ambazinu ede azifanya abongo zijozia daraha na heli rashindarelewa ngabwandu afikiri yo kaya bano wazungu wona akili ngabwandu afikiri heli yo ukaona akili izo kweli wona akili shaona akili raha na siri loleo siwe silamur loleo shao kwa na akili raha na Jabirul Hayani yafanye aljabr na uislamu utimzungu ngono yo hambwendi aljabr maana ya paro aljabr ndi yemndu yuparo Jabirul Hayani uislamu emri ya découvrir Marekani edondo wala dugana no waka hoenda shaeti de ya découvrir bokowo ti Columbus habaliwa haruma jahazi ni wandu wakauhujua wao waislamu wala ndaho wala Maroc na Espanya mtidori shangaza mtirishangaza hata waislamu nguojwa zinje Mwenyezi Mungu ambaje bo waislamu watukufu ngwaja ile yode dini ya hatu shode shio shahatu ngarji fakhiriyo abo ya kasido waislamu Mwenyezi Mungu kadambo kama faratna fil kitabi min shay
kama simba ndongo hatantintiraira ntiratu yamba harumo Qur'an Mwenyezi Mungu de hamba eri bembeya au karja bembeya yo defo ya hatu sisi she Qur'ani ngiyo na zenongo zonse pia he na usiku onrugo wa découvreo ishia kwezi ngabo mwanajeshi wa Kifaransa wa hele jeshi la baharini la Faransa ya plonge harume bahari ya hunraba hanu baliyo majianu ya vumbulaone Qur'ana baha hahunru kaya ngabo maji ya tamu na maji ya shingo katu bihanyiha itongeza horo hau harumale fumbu hilo hatotamka le shahada haba ashhadu an la ilaha illa Allah habo yendi habo ya isomo harume Qur'an haisomo harume Qur'an nge hakahenda ya yesho baharini abunge yabo sisi narike makini baba nusiderilo juma ze kweli mimi ntimhara aborlo waislamu ndanzika si waislamu walillahi alhamd ngasina makosa naam ngasina makosa sha engo ikangio na nkudi hata mahala kabati dalao ngabodalao la utowe mahala na deo dijaveli sha le bala wilo ngo aljoroha ikalo de le bala wilo sidengo ilone le bala de le bala wilo ngo joto usazendri abagera disi wa islamu narkena tama ukaya ngasina mwiso mwema insha Allah shayo ketu tongeza utwamba amina rawe jamba wala llalina mananru hameli yoranzi wanruamba wala llalina ngewandu ajohamba amin yabongea bo wala llalina ya hatu do urenda njema ngerjerendo ando ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala no honjeza ze samaha za hatu hosoni mwa Mwenyezi Mungu no rije uharumaze aya abaha Mwenyezi Mungu ngurambiwe helinu kaya wa huwa alladhi maraja albahraini Mwenyezi Mungu he kudra ya hahe yede ya tsanganya ze bahari mbili na de bahari ya he maji ya tamu ne bahari ya he maji ya shingo hadha bahari ino adhbun furatun ngiyo ya tamu mrunguno batino sinya uso wa hadha ne bahari ya saya ino milhun ujaj shingo shanyongo shotsi shingo bahi shasho shingo irudi tena shilo na nyongo waja'ala bainahuma barzakhan Mwenyezi Mungu hatia baina heze bahari zinuzo mbili barzakhan mnapanzo wa ardi barzakh mnapanzo ibala ikari furizi wa hokaburini hula hombwende lo habado barzakh wakabala raha karjenda banda juu kiyama cha hulatinde kine akhira ulade kine akhira idhan ila barzakh yani balawi saunjia au harumaya salle d'attente ikabisa ufanya ze formalite au aeroport unjio salle d'attente ujoreje ihun wakujureje mpaka urohe idhan ekarizi wa balarsar wasile salle d'attente ngoju jailari baleriali yojuari hulembaju amin mananga mjoka ya ejo aeroport yo ghali rahana homjini basi nashaka abange naritume barakal jatso nartume akhira khasan da basabar lo harmo mwezi wa Ramadhan mwezi wa Ramadhan coefficient yo huwa alhasanatu bi'ashri amthaliha shau mwezi mraji shau mwezi wa tsumu coefficient yo hayata iwasulindi yo he haku ushashi wa hayo 27 kwezi yode imana mtume amboka au harma hadithi Mwenyezi Mungu ambokaya asaumu li wa ana ajzi bi ishi ya kwezi hale adoli wa sisi wado kama bieteri tawala wado ndo finance wende werenge mapesa weje weri libasi wa rohasi sijao
engengo tolibone raisi wao kajaruma ata minister shanda ewa ngofikiru jolibwaje jolibwasa wana heli wadoli boni nebietere kezijokire yawesa iwe manaturuma mndwende idhan ikamyezi Mungu waede jo kaurili betsumu ritisaze njema zofanya uharuma etsumu wanetsumu tiduka ya rizia karjala tideka rizia karjano na zilara karazo ya radofanya tindizo bahi sha enjeza sadaka enjeza istighfar enjeza la ilaha illa Allah enjeza ufumbari ya hosone mwema na nyuho rahatambabishe fubaura ntero hombi nasinizo kabati mndu tsinda rohombi hunu beseba dimini wallahi alazim shena jokiri mimi ni manena mndu amano na mndu amjoka humtozendi hindi mruzikio Mwenyezi Mungu mboneso Mwenyezi Mungu mfanyio hamtahazini Mwenyezi Mungu ngemindi hata nkenswanzano ne mwanama njeni mrende kwa valaika ya miti hwanza utabi honda ameshatinda wenzo hwanza ngamrudi nambe ekeja jokiruka miti hwanza no kutuzijua ijokiri yabo mide ulo hasara ni saa weyeka kiruhufa la ilaha illa Allah naradhani bomba karadhi baba ne manana mbwe heli yo kwezi ndizori anshiyo wewe za hosa ziviri mzee mufti katina mndu myango aba ongo myango aja undendi mndu mduhazi طيب narjehu nukwezi wa huwa alladhi marajal bahrain Mwenyezi Mungu yede ya umbaze baharizo mbili ya Zambia ukana zende za Tanganyihe hadha adhbun furatun baharinu abo yinu dainu ilo karibu nasi yode hadha ya kautendeza dainu ilo karibu nasi na ade mato ya maji ne miro ne zisima adhbun furatun majimema ya huna ya ladha wa hadha milhun ujajun ne yasa ya maji ya shingo ya nyongo waja'ala bainahuma barzakhan Mwenyezi Mungu hatia baina heze bahari hizo mbili barzakh ani zio zititanganyihe wa hijran mahjura hasepare inu na inu kazitubihanyiha ho hanza ha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. طيب narijeri wone aya yasa yaifano nazin shara harejajo harmai ayati kahanzare shele ndongo bumarzuku shakaradhiba naijoka hamamu rongozo maji yahe bahari ya vortojwa hunwa yo tohara au yoti tohara yamrulo hazini hobarine adhuhuri ya mjili yangu jojua ya rumia ya swali vajamroha mtume hajahamuzisa ya Rasulallah si wandu ikao si ufanya hazi hobarini isolanga erijili yao na singa sobarini anatawadda min ma'il bahr engar jojo arita wazele fumbu mtume hambendi huwa tahuru ma'o le fumbu awe bahari emajiyo barini yo tahara alhillu maitatu le pinda lo barini halali atamhunga yewo wandaho abunge hatamhunga halali hatansehele kami sharif halanga pomfikozo kazilwane masharifu mhundaji ngamlo mafanando embayanyo akaujo mhundaji haujulanda bema kana mhundaji honda
kamlimtifahudu hey ede mana namba mjoka hurongoza bo marzuki lomhundaji nane nsehele nane mbweza bazo ntizo barini mtumede arambia at-tahuru ma'o lefumbulo tahara abarjojua riele ngarjojua ritawaze hata ngarjojua rifulie kwanga boko ufulia hilo alhillu maitatu lepinda lo barini tena halali ya arambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mikabati mbaindu idingo ko barini natujuhula mihula na nane tokaila la tenso avili yozideta ekailala hai izontuhuzi samhambio wala inyamba ya lala domsaidina ya wala gasina uharuma surati ar-Rahman Mwenyezi Mungu hajana aya hamanda yinu marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban Mwenyezi Mungu hatsanganyaze bahari zo mbili ya shingo ne ya tamu baina hazo ngaboeshise pareo zititsanganyihe namna yo kazi tirambulana baada hapo Mwenyezi Mungu ngambokaya fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban endai neema ya Mwenyezi Mungu mkadhibishao bo wanadamu na neema jini wakawado wakaurumilwa wakauvumbulwa hata eprono ya ajaya wanru waili aljinnu wal ins basi wakati mtume akausomeye majini ya Qur'ani ikahaja hata ajabanu fabi ayi ala rabbikuma tukadhibani imajini wadu ambe helinu wala bi shay'in min ala rabbina nukadhibu falakal hamd kabati hata mbandongo harumaze neema za Mwenyezi Mungu rikadhibishao we Mwenyezi Mungu de wastahiki uhibidiwa ode majini batudjar warenge rehantuka kwatina nungo itso urinji ya bahi majini yora Mungu ikayo mema ngao majini mema naam jabu balowa islamu wanadamu wema balowa saya watodoka bano mwezi uoneha ngaborahandu atukumbuhe Ramadhani ya maharaha rako hajafunga hata watungovi semitazi طيب وهو الذي خلق من الماء بشرا Mwenyezi Mungu jalla jalalu ede yaumba aurambe halugha ikaonga rjoho elewana Mwenyezi Mungu de yakreye khalaq ukakabati mwenza ukreye kati ndaye waeche Mwenyezi Mungu jalla jalalu idha Mwenyezi Mungu huwa alladhi khalaqa min alma'i yede yakreye a partir ya maji do lamna maji kawe kahasi hoeko yini mruka jiviwa kula ufanoneja vuire mbavu aumbu indri ula wananemna maji huo basharan haumbu mwanadamu hemna maji huo faja'alahu hajailia ula wananemna maji huo hamjailie mwanadamu huo yake namna mbili yake indri nasaban mwanamme adhamana nasaban zabarindri rambawe helio kaya nasaban wode mwanamme ukawo wode uparwane mwana ya azalu
emana uporona mrekati mbaba hato mwisongono arabu ambo keindi fa innama ummahatun nasi awiyatun wazaze waza ya wana izo zombo ya woma kuveti mustaudaatun yatilwa mbahindru walil abai abna'u shawwenyo wana do wa baba izo tukwele izo sabuzi vukabana nane mwana yajo ishahaparo na mzaza hekaja jowana kwa badeziwa hajowana idhan owa baba yode mana yamba uwandwa ume nasaban hoka odo wanasibishi waono wana wazalwao wasihiran na wololwa wololo wode mrumshe taib idha Mwenyezi Mungu haumbula wana nemna majiuo haumbu wandwa ume haumbu na wandru washe wakana rabbuka kadira na Mwenyezi Mungu jalla jalalu kajalao kaya ede ushindo afanye na yanzo yafanye hena yanzao yafanye etso shinde iso kweli ushinda hena yanzao Sayyidina Adam yena mbaba na mzazi ekana shahatu muumba heheli akaanza hambakafu Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam kajazalo kambaba hasalo kambaba idhan yabo kabatiza joshinda Mwenyezi Mungu jalla jalalu tabia ya mro indri hazi ya mro hindi tiuvisa mbona Sayyidina Ibrahim hatilo haruma mro wavuzi wane daula simro wavuzi wane Namrud uvuzi wane daula hokaze nkuni ziremwa haamri ya Namrud ziremwa ne daula kamili zijazipatiwa hato mwiso wakautunga sorto ya ilara mbao manjanike kiarabu ila mbao kano ya jojo utilo harma kano ya vurziwa hoka kwa jojo jua wa mtio harma mro heheli wakamwinchi bayabo ya puliliwa harma kano ya sihao harma mro Jibrilu haja mambiyoka ya Ibrahim ngwanzo endri bahamba kadoso ni mwahonsi na nanzao ambaye kadoso ni mwa Mwenyezi Mungu ngwanzo endri ambaye Mwenyezi Mungu katsunono banu nenda wana heli liyo simpaka nifanye mashtaka bahe Mwenyezi Mungu ambaye sayo kaindi kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim rabia wa umro kabomro abahaka baridi tena itojo konjele ya salama hosoni mwa mtume Ibrahim banukaja ka haruma mro wosiku jima wala ntumbili au mfumo si humengo mine kaja juhana truhu atamna truhu kaja kanaye eko Mwenyezi Mungu awambie hauvoho umbiso hauranti uke mwangazo umwangazize shauti mbise subhanallah idhan yabo mrati hadalihe okanga bozajo shida Mwenyezi Mungu kabati joshida Mwenyezi Mungu wanu wafikiruka vanunga jofa ikebahe ngabwando ataba hawa mbona kile heliyo ari kabati baathi kabati mtolo makaburini kabati mahakama joka ufanyiwa sha ngartingo uzalo arjerife kebahe ngamshele yao mzee wa hatutura doka na yehu na dopa romboshezi yaza doka niyo kaja doka mini kaja kaminizie imdo jojo yafanye minizeri bati na dépense kidejo kiri pakamra wa heshiwanda ya hule machine ya hule miri ya tahandra hazi na nyendo za urema misumari hata jafanye meblo ngiyo tayari ya ukaya uwenye waje warenge arudendo hashamdada biende azime bulldozer yende iranganya erjo ambabo arende kajajo kange mwema ebanu sisi timeblo rafanyiwa
ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu nge hatofanya meblo inu yardiabe hebil deseri jeri ranganye kebai kabati sweet si kweli ngarjo baithilwa nane kari baithilwa hadisi kena ukanyangu shasisi insha Allah ngejo kanyangu kamgwabenze amen ya rab tene amina ne kenjema ukara tendera bamru nabe wallahi linaranze ikaribu denso kiyama insha Allah. Taib, baada ya hapo Mwenyezi Mungu jua baha baada ya kaharmaze aya za uonese kudra ya hahe aronesa ze aya za jana zaronesa ihali raiwona jana abaha hajaze aya za leo za husu ibahari au ze bahari ne heli mwana ya kauparihana abaha Mwenyezi Mungu joambe wa yaabuduna min dunillahi awawasangurejezo kula rakaye handani dua kaidi makafiri wa yaabuduna min dunillahi makafiri waje hansi ukaya ngwa abudu Mwenyezi Mungu ito Allah yani abo yao masinamu au magaya au la ilaha illa Allah hata mpaka leo ngabwandu alona akili waabudu mbe ndo alona akili waabudu mbe halafu nguviro karibu na mbe haundunge kakao harenge maji ya Mungu hapa shade mgwe wa hahe iwe kutona haya we mndu waabudu Mungu unyo la ilaha illa Allah iwe nyikamdozi wana urenga wapaha hata bombe beseye na maana hokasi ule nyama si unaleziwa ngabo waabudu mabuhu wallahi alazim and ngabo wandu waabudu mabuhu oparo abadatul fi'ran puhu wala rdingo humtina isumu la ilaha illa Allah idhan wa ya'buduna min dunillahi ngabo wandu waihansi ukango abudu ito Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu waabudu wao mala yamfauhum Mwenyezi Mungu watojo paro wafaidisha nambandongo wala yadhurruhum wala kwa nauparo wadhuru nambandongo harma aya nyindrajilo harma Qur'an irjuhunda hatendeze madhara mala yadhurruhum wala yamfauhum inu vanu karamba la yamfauhum wala yadhurruhum Mwenyezi Mungu waabudu lao kwa tufai waabudu nano wadhuru kwa nao wadhuru hoka kwa tina zenchida za ufai au wadhuru shenge atendede madhara kadado dwari fasire heli ilugha lazima ibadili hembabi inge atendera mala yadhurruhum jamba Mwenyezi Mungu kwa nao shinda wa warende mbi wala yamfauhum kuya johamba ho warenda zema ono watujwa urenda nai fatuzo urenda andro ukaye urenda nai na urenda andro rahisi ndai urenda nai rahisi nsona mndu atujo shinda urenda nai kangwanzo shekangwanzo ukemwema ukemrenda andro yosinyangu paka ujitayarishe ranzi idhan ngabo wandu waabudu Mwenyezi Mungu watojo paro wafai wala watojo paro wadhuru wa kana alkafiru ala rabbih dhahira kafiri hosoni mwa Mwenyezi Mungu hakiri hatendelwa ni shetani hadha huwa dhahir shetani hawazaini hawabalia ili wakufuru Mwenyezi Mungu na boite sawa nto akiyama yo shetani wangu joka uwahana ujohana yawambio kandami mnone landa kamjani wana bahana wama arsalnaka karjawbe habomtume Muhammad illa mubashiran
karjaube hana dhamana itodo henda waambie uzade uwajoukiri wa udungu yarambie uzade yode hazi ya mtume ikamamini na mtulilie banga mjo ulibwembebo yode hazi ya mtume arambie wanadhiran hazi ya bili waambie uwashangaze uwatahadharishe waambie enye ikaka mjaishie hizo Mwenyezi Mungu ya amrisha ni mafanya shahangu do ujani mwambieni ukaya ngabo uzadeka mwishia shangabo etiso ika kamjeshia yode nadhiri yode hazi ya mtume ba hazi ya mtume nda hiyo kajaparo balambu da yarema mndu ikaka jakiria yafanya ibada kajaparo sheisha hahe do rambio kaya zindizo na ambani mwambieni mrende zindizo na ambani mwambieni mrensi izo ya amba ya rambie fahuwa mubashirun izo ya amba ya rambie njema izo ya amba ya riharaze fahuwa nadhir Mungu ritahadharishu qul ya ambabo mtume tena ukaya ma as'alukum alayhi min ajr nsumtahani mshahara harumazi numwambiao nizorenda nizo nimwambia nizoransi vanuntswanza nimwambieni mdoni kamba hindru ikabati wandu wahuwa dini kauliwa vale mapasteri woko ni kwamba hindru womnikiwa natsinda obahi nane mashia wokwanikiwa al-khums wona bije hawe ambao al-khumsu wazee wa dini wa kishia de ensenkiem ya hena utajiri ulona fulani nge lazimo ya taksewa ensenkiem ya hema pesa alona wewe anikiwa mhu wa dini ndamibahide ndrawa hizo ngamzijuao hao ntikewa haraka wabo kartuwa de ya shangari wavumizao abo ndo utajiri wala wapeo shamdazo bango uwenjo harmonsin atawa hango na radio kuishia bokowe eme hatunda ho mjini enje ndetsanda mjini nasomese heli yolo wasimsim ijokiri nasomese wandu wetsanda heli yolo wale simsimu mimi nsu amin yewo sila moja ndaho uja Makka uja Madina engo akiriyo usilamu wondo warumia au do hao ngiabo ngarkirio ai nasina dola ti porao almut'a mut'a yondola mathalani zebotizija ngaranzori fanya recensement ya hewa ndo ajoka uvote fulani habeho harumwere jo yambuda ende afanye recensement ezo ntunga izo ntumfukare ijotosha afanye recensement ya hembude kamili ijotosha alafu yabo enda harumwere recensement ngutolola recensement hisa hata yakatu mwambie wakati ufungua hajaza hikanopa rohure je eyo ndola kweli hilo le ndola hiyo yo hamba mut'a boka banansi enza na haramu hama Iran no abehema from Sirine kaba mambo ndapo eba qul ma as'alukum alayhi min ajrin ababo mtume ukaya nsumuzi sani mshahara mdolli babo ni mwambiao nizo Mwenyezi Mungu amba nje ni mwambieni illa man shaa an yattakhidha ila rabbih sabila sha hena wanzo yadunge nzia
yo wasilo ha Mwenyezi Mungu ha amani na ndunge hizo na hamba na mwamba ya rende na ndunge hizo na hamba na mwamba ya rensi wanzo yaje ya wasili hasalama hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Baada hapo Mwenyezi Mungu ngomwambia mtume ukaya watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, jifaulishe ojumwa Mwenyezi Mungu ikao yede mwenza uhayati wa daima yatojo uparohufa. Mwenyezi Mungu kana uparohufa shange hai daiman wa abadan. Haizo Mwenyezi Mungu mwambio mtume nena mtume yaambiwa borambiwa kusiri mdungu mtume idhani yabo ika Mwenyezi Mungu mwambio mtume ukaya ya Rasulullah watawakkal ala alhayy, jifaulishe ojumwa Mwenyezi Mungu ulona mowa daima alladhi la yamut, Mwenyezi Mungu ikauka uparohufa wasabbih bihamdi, nzona tasbihi umhimidie Mwenyezi Mungu yawe tasbihi subhanallah tahmidi alhamdulillah ngoishoti zamba zombili njaliba mbahindu ejo kiri wende le Grand Bleu rawe jaliba jokiri kama namshe wanashe bure she couple 3000 nikamdesha kangu atangazao sideheli wadingo hamba ibaleza barinde mwanamshe bure ngwanzo batibaki wende wenje la haula wala quwwata illa billah. Si huenda hena usiku 50 sikarlivi sasa ngarafunga we Ramadhani kartuliva sha kena ukiri gejo ukiri wende mbeboni batsina mbaindu waliva sha kena ukiri wende mndoni batsina waliva hena mndo wanzo ende mndoni lazima yalive zodize kweli naam yango jona mndoni hende wajoka hanza wabeze watende nyumbeni bana subhanallah sundu mndu yava nkandu bomumini mwanama kandu ya sheo safi hata yofa na nesu kutria he mwanangu mwikoni we tazileka ozo tosha mdati kaze juba ajahani himilia nambio kabo mwana maka radhiuni kiralmeja na mailibat kanza ndo mjine mapesa na kanawe ya tau nga motro wala hakakaribu nami hanifanyaja andameshevu simkaushi hamba bahinde saila huyo kweli njamnika de saila huyo nsomhunda mwangoni wa he farmasi wala mrasi hao hula heze passport wala do badingo parada wa farmasa ba simhundu wala kweli hanyongo hanenkantu aturila wala ngutawera si kajabunguza mahamengo mfukare mbabawu subhanallah la ilaha illa Allah nguna riponesha qul ma as'alukum alayhi min ajrin, ambapo mtume ukaya nsumtahani mshahara ujumaizo na mbwani Mwenyezi Mungu njeni mwambieni illa man shaa an yattakhidha ila rabbih sabila, shahena ujoka hanza yadunge nziya ijo mwasilisha uha Mwenyezi Mungu na ishaizo na hamba haurenda na ishaizo na hamba hauransi watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ujifaulishe Mwenyezi Mungu ikao ngena uhayati wa daima kana uparohufa wasabbih bihamdi, ujena tasbihi umhimidi Mwenyezi Mungu wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Itosha Mwenyezi Mungu ngujue maasi warumaha he wafanyao kabati maasi mwanadamu yafanyao Mwenyezi Mungu atuzijua hata beshe umwenjorengwa Mwenyezi Mungu ngujue hizo rifanyao ikaze njema ngujuo nane zembi nguzijuo shazembi ekauta hasama hazo kazanziwa
zenjema izode sayo hata ujozamba au zirende zanzihwa shazembi siparona baba hanu harma hadithi yamba ukaya idaika wa hopanda mono mume ikaho noeda ikaho hopanda mono mshahendo anzanzi hezembina hamba au narenda wala daika upanda mono mmeo mwambio kasubiri mbaviranzi rimone kangu jotaha samaha ikati tahe samaha bahi ikanja tahe samaha babiri panza wala daika ngujoanziha hokama yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid kabati kalima hata zimamru yalambao illa ngalanzi wao kawendobi chansuvumbwa mndu bako ushindo baya kawendobi kawemsubuti hena wahamba wallahi ngojozi hundo ukharumale bukula hao nguna jeile kenga ranzishwa ozenjema sharti njezembi ma yalfidhu min qawlin hiyo isimu ndini bo ustad maarifa au nakira leila mwambao nonkoma kauli lonsi mwanadamu yambao jema aubi illa ladaihi raqibun atid ngena kontroleri kontrole umwanzishio baisha do harma Facebook enyinga mfikiru kwa malaika wako aje Facebook ono wewe ujuwao narke wahara wa urenda nai narke wasubuti shawa urenda zenjema na abwe kari pata njema narke makinba Mwenyezi Mungu ndio shinda yareliwe subhanallah kwezi au kaza yabo arengabo mndungu joba ithilo enso kiyama yatilo harumo mrondo waho andruwa wayi wa mroni ukaba nunga bajoka uka protokoli banda jo kiyama bajoka protokoli joko baliyo wandu lehenso wandu heze degre za hao bahi malaika ngwajo hambiwa ni Mwenyezi Mungu kambona fulani mumtiyo haruma lebe ya lila wangu jambo karim kontrole karjam hunda na njema hata Mwenyezi Mungu joambio kana mwene mwangaliendo ba haparohamba ya Hannan ya Mannan bahi ya Hannan ya Mannan alafu wala malaika ngwajohenda wamwambio kaya arupa rohamba ya Hannan ya Mannan au jamba naam wajo mwambio kauka hanza wambejea wangu jambo kainga bo Hannan na Mannan illa Allah wajo hambi wesela ukana mumrege mumto harmale be alila almaka mwamwe hansi mumbeha harma be jemamba hasababu indi ya Hanani ya Mannan abongena renjeze zenje mazahamba nane zorenda bawori mpatao ngujoshindari libe ritike wahara ngujoshindari libe subhanallah ngabo hadithi qudsi يا موكايا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم إنجوا ومدو وهاني يعني أبورانزي آدم وآخركم نو وميسو وهاني وبراك وجاج وميسو وإنسكم وجنكم ونادام نمجين قاموا في صعيد واحد وهمي هرم باندات زيما هرم بلاسن زيما فسألوني ونمي wanadamu ne majini wanime wonsi pia faataitu kulla wahidin mas'alata hena mruti mnikeisho yataha maana kaswadhalika min mulki yokejajo bunguza wa ufaume wahangu illa kama yanqusu almihyatu idha udkhila albahr illa dekia sisinzanu ya jobunguze bahare kaitilo barini jusiwa abortire home ya Mwenyezi Mungu goishi ainge hatoriba sonti pia ketubunguza mbahindu na renzo himomi wangoni hawaru na himomi wangoni wa Mwenyezi Mungu Rabbu shia la tas'alanna ibnayya adama hajatan utiparonda hamwana damu hummema hutajio ya haho wasalil ladhi babuhu la yughlaqu me Mwenyezi Mungu ikaumwangu wa heo ko balwa Rabbu yaghdabu in tarakta su'alahu
Mwenyezi Mungu yeye hausiwe kauranti hummeya wabnayu adama hina yusalu yaghdabu kinyume mwanadamu eka hummeye beshe ngujo kauhuba ngujo usonya ranzi kana utendea usonya oyazwe ya yode hele aje utendea ambe wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ya Rabbi bil Mustafa بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إني اتهمت نصيح الشيب في عذري والشيب أبعد في نسع عن التهم والشيب أبعد في عن التهم فإن أمرتي بسوء ما تعظى من جهلها بنذير الشيب والهرم ولا عدت من الفعل الجميل كرام ضيفنا لما براس غير محتشم ضيفنا لما براس يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فاغفر لنا ما مضى ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا يا رب قد عز النشير وما لنا خطب القلوب وحادثات زماننا يا رب قد عز النسير وما لنا إياك نرجو لكشف كروبنا هل ثم غيرك يا إلهي يرتجى أو هل لغيرك نشتكي أحوالنا أو هل يغيب رجاؤنا بك سيدي كلا وليس يغيب فيك رجاؤنا فبحق رفعة سرك الموضوع في أسمائك الحسنى بلطفك حفنا يا ربنا إنا توسلنا بمن بهداك للدين القويم هديتنا المصطفى المختار من فاق الورى ورقى إلى رتب العلا
لما دنا لولاه لم نشهد سنا برق الهدى كلا ولا ستعد شموس يقيننا هو أصل كل فضيلة وجميلة هو أشرف الرسل الكرام حبيبنا يا رب وفقنا لما ترضى ولا تجعل إلى سوء الحساب مصيرنا واجعل توكلنا عليك ولا تكل لسوى جنابك يا إلهي أمرنا واصلح فساد قلوبنا واجعل لنا من كل هم مخرجا ورأف بنا وتعطف اللهم في غفران ما قد كان منا من قبيح ذنوبنا واصلح عواقبنا وسهل أمرنا وانصر وأيد من يؤيد ديننا واشمل جميع الحاضرين مراده